Tuni Pathen in phat pha, phat kipa um tah eipeuvin, Pathen thu loupi tah phongdoh thei dingin keima jong Pathen in damna le phat pha eipen. Chuteng le hiche thu loupi tah Pathen thu ngailha thei dinga jong Pathen in phat pha eipeh jal uvin, amasapen tah in leng ho leng, Pakai ho Pakai, Pathen jouse Pathen, i Pathen u mintheng chu thangvah in um hen lang. Vannoi leiset boina, natna, lungjin lungdonna noiya um ihi lai uvin, Pathen houbuh theng kaikhom thei pouvin, Pathen thu jong akisei thei tapon, ngai jong akingailha thei tapon. Hijongle tunia hi, hiche Digital Gospel Outreach Program, Songpijang Songbung Presbytery in ahin gon, hiche jal a Pathen thu keiman jong phongdoh thei ding le angailha jousen jong ngailha thei dinga hitobang program ho gon a um thei jal in, amaho chunga kipa thu seiyin Pathen avel in kahin thangvah kit in ahi. Tunia i thupi diuva kahin deilhen chu ahile, Pathen thu i lampiu salva ti hi. Psalm number 119, chang 105 na. Chule Bible chang dang ho hi kasim kho dih pong katin tampi ahin. Hijongle i thupiu, i kingahna diu Bible chang, Psalm 119, chang 105 na. Na thu hi ka keng din thaomeijin apangin, ka lampia khovah in apange. Johan sut Kipana Thupha bung 1 chang 1na chun, atil a chu thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahi, tin. Hebrew bung 4 chang 12 na a, Pathen thu hi hing jing le natong hat jing, hemto chemjam jouse sanga jong hemjo ahi tin ana seiyin ahi. Chule ajona pen in Johan sut Kipana Thupha bung 14 chang 6na a, kei hi lampi le thutah, chule hinna chu kahi, keija chelou chu koima Pa kom alhung thei poi. Pathen thu loupi tah isim lou thuneipan boncha diuvin athu phatthei eiboh peh u hen lang, Pathen henga taona mang u hite. Hallelujah, lungsetna le ngailutna dimset ka Pau Pathen, vannoi leiset boina le lungjin lungdonna, natna le thina hahsatna tamtah lah a kalen lai uvin, nangman nalungsetna neina pui uvin, tunin keima jong chalai muna nathu hing loupi tah phongdoh thei dingin nangman damna le phat pha neipeh jal in, namin theng loupi thangvah in naheng kipa thu kahin lhun ahi. Chubanin ka Pa theng, tuna hiche thupi, nathu loupi tah kahin seidoh ding ho hi, keima nalhacha phachom lou le hatmo tah mai kahi je. Hijongle nathu ahi jeh in hiche nathu loupi tah kahin phongdoh ding hi, angailha ho jouse lungthim sunga nangman muchi banga nahin tu a, kahinkho lampiu va nangma nung kajui nau lampi a lamdih thudih kahin hokhah theina diuvin, angailhate jouse nangman phatthei hin boh dingin nalungset ngen kataovin ahi. Ijakai nangma khut a kahin ngai, hiche ngal Pakai deitah Jesu Christa min thenga kathum ahi. Amen. Hiche thupi hi Sam sunpu in David in ana seiyin, David hinkhoa kona iga kihil diuvin jong adei umin. Leng David hinkhoa akelngoi chinna ahi, Pathen thu mangchan kelngoi ho din ahinna apeh in ahije. Aman kelngoi ho suse ding le that ding ho, ngeihang ho, humpi ho chu ama a galvon hilouvin, Pathen thu galvon mangcha in kelngoi ho ngailutna neijin, kelngoi ho dingin ahinna pen, hitobang chun kelngoi ho, that ding ho jouse, melma ho, kelngoi ho dinga tijat umtah ho chu aman ana hung bit thin ahi. Anina in, ami Pathen in amangchan hiche David hi Israel te dingin, Pathen namlhen Israel te dingin, Pathen sungin aman ahinna apen ahije ti imu uvin ahi. Ahin ama leng ahi masangin jong Goliath galhat pa hi ana that in, hiche hi aman galvon a atha ahipon, Pathen galvon chu akivon a, aman hiche melma gal lentah hi ama ding, ama gal keu hilouva, Israel pumpi sumang thei gal chu aman Pathen thu a galvon akivon a, Pathen galvon a hiche chu ana tha hije ahije. Vannoi hi Pathen thu a kisem ahin, ama thulouva um khatcha umpon ahije. John bung 15 chang 7 na chun, nangho keija na um uva, kathu nangho a aum jinga ahile, nagot chan u thum un, kibolpeh ding nahiuve, atin ahije. Kathu keija na um uva, kathu nangho a um ahile, nagot chan u thum un kibolpeh ding nahiuve, tin asin ahi. Tu dinmun a, igamsung uva, vannoiya, natna hi vei phalou tah. Hiche hin, nasatah in, eisuboi uvin ahije. Ahinla natna hi vei hi, natset hi aum ding Pathen thu ahije. Bible a imu uvin ahi. Hiche go hi hilouvin, Pathen thu a hi thil jouse aum ahi. Ling kihot ding, killha ding, kidou thuthang najah ding u, gam khat le gam khat kidou ding, apan acha hin dou ding, chapan apa adou ding, movin tehpi jong hin dou nalai ding, hitobang chu Pathen thu a um ahi. Pathen gam anaitai ti hetna ahi je. Hijeh chun thil tamtah hung soh ding, natna hi se lang ding ti jong hi aumsah ahi. Tun jong hiche hi vei hi alou ding aumpoi, mu ahipoi, pon ahi ti ahi je. Jesu Christan keija na um uva, kathu nangho a aum a ahile ati. Pathen thu hi Bible a um jenga ingai uva ahile, imacha eiho dinga phachom lou ding ahi. Pathen thu hi Bible lekhabu ahin, Pathen thu hi cha bou hi. Hiche Bible a bou, Bible a bou hi um ahi tia igel uva ahile, dihlou ding ahi je. Pathen thu, kathu nangho a aum a ahile ati. Pathen thu chu eiho a hi aum angai. Tun houin ikai thei pouvin. Anina in, Pathen nikho theng imang thei pouvin. Athumna in, houbung jong akibol thei gam tapon ahi ti jeng ute, houbung idinmun uva. Pathen thu hi eiho a umlou a ahile, tulai vannoi leiset tahsan tamtah hi tu adeh in tu lockdown sunga hi vet a ahile, Houbung Christian, ahilouleh houin Christian, ahilouva ahileh Sunday Christian akitam tange jing e. Houbung Christian bep, houin Christian bep, ahilouva ahileh Pathen ni Christian bep, ama a Pathen thu ama a umlou kiboi ahitan ahi. Miho kikhom leu ti a kitam tan ahi. Ka thu nangho a um a ahileh ti Pathen thu chu eiho a um angai je, tina ahi. Ama a i um uva, athu eiho a um angai jin ahi. Achuti louva ahileh lamdih, thudih eiho khah thei lou diu, houbung mite hon. I tahsan nauva Pathen thu hi eiho khel diu ahi. Alampi chu Pathen thu chu hijen ahi. Ajeh chu keima hi lampi le thutah ahin ati jeh chun Pathen thu chu i lampi u ahi. Chuchu thutah ahin ahi. Ama a i um louva ahileh, athu eiho a um louleh, alampi eiho khah thei lou diu ahi jeh ahi. Eiho khel teitei diu ahi jeh ahi. Hijeh chun tu vannoi i dinmun uva hin, houin i kai thei talou jongle, Pathen ni i man thei talou jongle, houbung i kikhop khom i bol thei talou jongle, houbung hi i tahsan u hi jing le jan thu, kum le lha thu ahipon, tonsot thu ahin ahi. Tonsot a houbung hi tonsot a dinga kitung ahi ti heu hitin, i tahsan u jong hi jing le jan thu ahipoi. Houin a um talou jongle Pathen thu chu eiho a, chu Pathen thu ahi jeh ahi. I kikhop khom thei talou jongle Pathen thu chu Pathen thu ahi jing e. Sunday ni i man thei talou jongle, hiche a chu houbung mi i lhahsam lou diu ahi. Houbung kin bolna lhahsam lou ding ahi. I tahsan nau hi hatmo lou ding ahi. Ajeh chu athu chu eiho a um a ahileh, athu chu eiho a um angai jin ahi. Tun India gam i chennau Hindu gam ahi. Ijemti lou le phat chomkhat jou tengle Christian suhgentheina jong i to lou thei lou dinmun uva hung um mai thei ahi. I Bible ho jong ei kihal lhah peh mai thei ahi, Pathen thu bu i ti ho. Hijeh chun Bible ho jong a um talou jongle athu eiho a chu a um. Hijong chu hi nalai ding ahi. Hiche dinga chu eihon i tahsan u ahin, Pathen chu eiho a um dinga i tahsan u ahin, i lampiu le i thutah u chu Pathen thu hi ding ahi jeh ahi. Pathen thu chu i galvon diu. Chonsetna hung lhung ho, lhepna hung lhung ho, i melma i chunga hung lhung ho i jo thei dinga Pathen thu hi i galvon diu ahi jeh ahi. Eden hon a chun Evi le Adam chu sago ahi lhon pon ahi. Pathen in aloupina le athilbol theina von a avon ahi. Ami vang Pathen adalhah lhon, Pathen anungsun lhon, Pathen thu angailou lhon tah jeh a chu sago keu hi lhon bou ahi. Eiho jong Pathen thu eiho a um louva, ama lampi dih i jui louva ahile sago keu bou ihiuvin ahi. Amani chu sago keu ahipoi, Pathen in aloupina avon ahi jeh ahi. Hijeh chun David in Goliath athana von chu galvon bei ahipoi. Ami vang hiche galvon ding chun Saul galvon chu ahipoi. Hiche hi i tahsan nauva Christian ten i vetdoh diu. Eiho i galvon diu chu ipi hitantem? Eiho chu tahsa le thisan toh kibon ihipouve. Galatia, Ephesi mite henga Paul in asei. Tahsa le thisan toh kibon galvon hilou ding ahi je. Van mun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon jo ahiuve, ati. Hijeh chun Pathen galvon chamkim kivon un ati. Pathen galvon ho chu Pathen thu hijeh ahin ahi je. Thutah ahi je. Hiche chu hinna ahi. Hiche ho chu ikivon diu angai jin ahi. David in Goliath athana von chu ahi, ikivon diu hi. Hiche von chu Pathen galvon hijeh in ahi. Tua vannoi chonset le thina gal hi Pathen galvon kivon a ijo diu bou hijeh in ahi. Hijeh chun tu vannoi dinmun uma thuhil dihlou tamtah, natna jat chom chom, ahiloule thil dang tamtah, hahsatna hung lhung jing ding, kidouna hung lhung ding, ki-ilsa ding nalai ding, eihon jong ihin phah peh nalai ding u ahi. Hiche jouse, vannoi leiset a, asunga thil um jouse hi ama louva um khatcha umpon ahi, ti ahin je. Hijeh chun ama a chu i-um uva ahile, ijouse chu aman eima dinga lamdih thudih chu eikom upi ding hijeh in ahi je. Kei jah um jing un, kei jong nangho um inge ati. Jesu Christan ama a i-um jing diu hi thupi hijeh in ahi. Ama a i-um louva ahile, ama chu eiho a umlou ding hijeh in ahi. Hijeh chun Pathen a um jing miho ihiuvin, thulhung lui khangin Abraham, Isaac, Jacob te ho, Mosi te ho, ahiloule themgao ho jouse jong Pathen a um ahiuvin ahi je. Hijeh chun Pathen in amaho chu amangcha in akisuboi pouvin ahi je. Imacha akisuboi pouvin ahi. Hijeh chun Pathen a i-um le ama chu eiho a um ahi. Hijeh chun tu vannoi idinmun uva, hitobang boina a i-um lai jouva jong hi, ama a i-um louva ahile iboi diu ahi. Ilampiu iho dih theilou diu ahi. Houbung iche khel diu ahi. Itahsan nau lamvai ding ahi je. Hijeh chun Pathen thu chu thutah le thudih ahin, ilampiu ahi je. Hijeh chun hiche Pathen thu chu hattah le thilbol thei tah ahi je. Gu le phelhin kisuhto nang sukhen hel thei khop ma hat ahi. Hijeh chun hiche Pathen thu a chu imu uva ahile, imacha vannoi leiset a hi kichat ding aumpon, tijat ding aumpoi. Psalm number 46na chu ivetna ahile, chang 1 a kona chang 3 chung chu, Pathen chu ikiselnau le ihatnau ahi. Mol ho hi kiling hen lang, twikhanglen a kilehlut ding hijongle, twikhanglen twi jeng lul lul hen lang hung phuldoh ding hijeng jongle, ikichat lou diu ahi, atin ahi. Ijeh inem itile Pathen chu kiselnau le ihatnau ahi, atin ahi. Hijeh chun Pathen thu hi hattah le thilbol thei tah, eima a thilbol thei tah hiding ahi je. Hijeh chun Pathen thu hi ichena diu lampi khohtah ahi jin ahi. Thil lhung lhung ho hi Pathen thusah louva um khatcha umpon. Thil ho hung lhung ding mong ahi. Ahung lhung ding, ahung lhung ding mong ahi je. Hiche hi adeh a tahsan chaten, eiho chu khovah a um ihitauvin, hinna vah a chu lut ihitauvin, Pathen lamdih chu ho a ahi tauvin. Hiche lampi chu, ama a chu hinna vah um ahi. Hiche vah a kalsong houbung mi tahsan chate ihi tah jeh uva chu i kipal lhuh talou diu. Hijeh hin lam hilou i ho kha talou diu. Pathen chu lampi le thutah ahi je ti i mu uvin ahi. John bung 14 chang 6 a chun i mu uvin ahi. Tengle Hebrai sunpun aseiyin, Pathen thu hi hingjing ahi. Pathen thu hingjing ahin, natong hat tah ahi. Hijeh chun hiche hingjing le thilbol thei chu eima ho a hi aum angai. A Pathen thu a Bible a hi i koi uva ahile, hichun imacha abol thei lou ding ahi. Eima ho a hi, hiche thu chu aum ngai. Kei ja na um uva, ka thu nangho a um ahile, ati. Pathen thu chu eiho a um angai jin ahi, ti chu akimudoh thei ahi. Hijeh chun David in Pathen thu ama a um in, hiche chu amangchan, hiche chu ama dingin agalvon ahin, hiche a chun melma ajouvin, hiche a chun lamdih ahon, hiche thu a chun, Pathen dan thupeh ho anit in, amelma ho jong ajouvin ahi. Hiche chu Pathen thu hi jin ahi. Hiche Pathen thu chu i Bible uva um hi, a Bible a hi i koi jeng lou diuvin, eihon i hinpi diu, i manchah diu, itobang boina hung lhung jongle, i kikhop thei talou jongle, i manchah diu. Ahiloule hiche vannoi leiset itobang boina hung lhung jongle, i manchah diu. Hiche Pathen thu hi eima ho a um angai jin ahi ti. Tuni phat na houbung mite ho, kahin seidoh nom chu hijeh hin ahi. Hin Pathen thu loupi tah ga kitilkhou nau. Pathen in angailhite jouse dingin, hiche Pathen thu hi mangcha a, hiche vannoi leiset melma chonsetna dihlouna gal hi i jo uva, Pathen thu dungjuiya i kalchoi theina diuvin, athuneipan thu loupi tah iboncha diuvin phatthei boh peh tauhen. Amen. Kipa e.